Uqduq tanqma aqyuif aqnyir ghoer-eu gaq-eu yawqghaq navluf lawr. Aqkaq deuq teu ler-euq laer aer-eu heu lawr. Maqya mawr jir myanrlar mya lawq. Gar tiqkhaeq mar tiqjeq ghae ghae maqdan mardan-aer ghae ghae maqya tanq dzoerlar nya. Nar heu pov nar heu nar janr davlef-euq laer ma. Aqyuif aqnyir nae ngaq nae ngaeq gar maqaer car gar maqaer, haw haw-aer, heughawr nyiq pav-euq aerkhof lef-eu khoer narhaq-eu khawf muiq aqjeq khawf muiq-ar lawq. Aqduimaf nae narhaq lef-euq teu lawr. Yawqdawq navluf ngaeqkhof naeq aerkhof naeq taef-a lawq. Aqduimaf comment laer aer nga lawr, comment nae comment gar jir-euq tsafkhof ngaeqkhof naeq taef-a lawq. Nar gar ba-aer aqkaq deuq teu ler-euq laer aer-eu tiq ghaq, khoer tiq ghaq nga nar, teugar nyiq pav-aer nawmaf-anr aerkhof laf-eu teu lawr. Tiqkhaeq mar-aer Lao sanqbof tmrmur bof bof aerkhof laf-eu teu nar, เสรี ทวี พรรณรักษ์ laer anr-eu khoer maqnar ngar-aer de. Ngaq nae janr lef laer-awr lawq. Gar dzeur laf-euq khawf ni-aq, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiq mya. Lawr, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiq mya. Narhaq-eu deuq khawf-anr heugar pav-aer ngaeqlef-eu lawr, aqjeq jeq mur lawr, tiqpov nar maeqlanq kalef-eu khawf-anr nga teu-ar lawq. Khoergar jir guiqlanq huiq mya yawqghaq navluf de. Nar iqnan nar nymr ardanq bae-eu nar garkawv tiqkawv jamawr naeq mawf nya. Aqpoeq dawq oer jar gar nae, aqpoeq dawq oer jar gar nae, garkawv-anr bi le anr-eu gharduq lawr. Aqpoeq dawq oer kawv nar, tsawrhaqzaq maqbi ja doer haw-euq tsawrhaq maqjawr-a laer, heu tiqkawv janaeq nya lawq. Khoerngae, zaq hawr-eu aqda-aer manq tanqlav tiq mawr, manq tanqlav tiq mawr tsanr nae ir ngaq jeq. Ir nar, zaq ghaq dziq-awr aqda ghaq tsanr nae can ngaq. Zaq ghaq dziq-awr aqda ghaq tsanr nae can ngaq. Nar, cancan ir nar, tsawrhaq tiqdeuq tanqpuq ngaq. Khoerdeuq puq le nar, khoerdeuq aer ghaq jov aer nga. Arzaq teughaq doer laer-aq, aqyawf da bidziq caeq, aqyawf aqjeq dziq nae can nga le teu laer, heulof aer ngaq. Nar zaq khoerghaq gaq-awr nae, aqdui ha dziq nae can maqgeuf nya ghawqnya laer lawr. Caevka-awr, aqyawf da bidziq ler nae tsanr nae can ngaq. Caevka-awr aqyawf da bidziq ler nae tsanr nae par can nar, tiqdeuq par puq le. Khoerdeuq jov aer nga nar, aqda teuda doer laer-aq, aqyawf zaq bidziq caeq, aqyawf dzer dziq nae can nga le teu laer par aer ngaq. Aqda aqghae caevka-awr nae-euq nyiq ghaq luf tov tsanr nae can ngaq. Manq tanqlaf-anr maqdziq ni lawr. Tiqdeuq par puq le. Teu nyiq dawrzaq aqjeq kaf kaf nga le teu laer manq tsanr nae can-anr nae maqdziq ni can nga laer lawr. Khoerlof par aer mirnae, nyiq dawrzaq luf manq tanqlaf-anr dziq nae par can ngaq. Aqyawf tiq manq taef-aer dziq nae can can par ir nar, tiqkhaeq par ir nar, tiqdeuq par puq le-euq nar, teu nyiq dawrzaq dzawq laer-aq, laer par aer ngaq. Manq tanqlaf shir nga lawr, nyiq ghaq nyiq ghaq dzer dziq nae can nga teu laer, heulof par aer ngaq. Khoermirnae aqyuif nyir sharnoeq hawsher. Tiqjeq tsaq tiqjeq maqtsaq, tiq ghaq tsaq tiq ghaq maqtsaq nga. Garkawv heu aqgeu jeq janr-euq khawfni-a lawr. Aqdui ha nae arnavni janrmuiq ma laer noeq-eu khawfni, ngaeqdoer jadoer-eu tsawrhaq jawr nga. Maqmuiq nga laer noeq-eu tsawrhaq jawr nga. Khoermirnae, yawqghaq-anr nav tsaqler ni maqjanr nya tsawrhaq lawr. Mirnae maqbi jadoer haw-euq tsawrhaq maqjawr-a. Nar ngar tiqkawv aernaeq mawf nar, aqjox-aer aernaeq mawf nga laer nar, ciqcaev mawf lawr, ciqcaev mawf-eu. Ngaq nae noeq-euq lawr, ngar daefle nar, siqnya lar-euq nar, arhu banae teu ngamaf taiq meuq lafkhoer-euq par jar yawqhu-a teughaq lawr, sanqpaq aqyuif teughaq, รัชกาลที่ 9 teughaq lawr, teughaq ngar daefle siqnya lar nar yawmuiq taef mrluf-a. Ngar haw yawmuiq aqjeq muiq aqjeq keuvler muiq nga le teu laer, zaqhuiq zaqnyir maqtser ni, lafnoer nymr-anr maqdaeq ni-euq, yawqgar navluf irkeuv irkeuv-a mirkhanq-anr lawr, ngamaf jawrgar jir larkeuv mae. Aqjeq aqgeu jeq cawba paq nga, zaqlanr ghofdaef aqjox bidaef paq nga. Tiqjeq maqaer ni, aqdui doer nya laer maqngaeq, lawr maqmr mawf-anr nya laer maqir mawf-anr nya laer maqaer-euq tiq ghaq mae. Teunar ni janrmuiq-euq teu, tsawrhaq jadoer-eu jawr-a aqyuif aqnyir-or. Tsawrhaq jadoer-eu jawr-a, nawmaf sharnoeq sher. Nar khoermirnae aqduimaf nar, aqyawf-euq lafsawq sanqkhanq myav khawf ni-aq, maqjanr muiq haw-aq. Khoermirnae, maqbi jadoer-eu jawr ghae, jadoer jawr mae. Aerkhawf ni, jadoer-eu deuq-aq, tiqpov nar, nawr maqmuiq nga laer taef-aer jadoer-eu maqngeur aqyuif aqnyir-aq. Diqdaq maqdaq-aer jadoer-eu laer ja-eu mae. Laer laeqhmq nae jadoer-eu jawr nga tsawrhaq teu-awr, nawr navni janrmuiq-eu khawf ni-aq, Yawjeq majeq ja ngae arnyaf nae janrghae-euq khoer maqtsaq maqdawr maqmuiq nar khawf ni-aq, aqcawq ja nar, aqcawq ja gar jir arnyaf ghae ya narhaq. Aqcawq ja gar jir arnyaf narhaq. Tov nar aqdui ha nae janr-euq maqtsaq lawr paq nga heu-a laer, heulof yajan par nga laer, yawqha noeqpar-awr nae yajan par, aqcawq khoer hmq maqbi ja doer paq-aer. Aerkhawf tiqdeuq nar, dirda marda-aer maqngeur gar keuvni ja-eu laer jawr nga marmar ni lawr. Khoerdeuq nar, aqjeq mirnae nga nar, yawqha ghaq doer taq-euq mir-aer laer mawf nga lawr. Yawqha ghaq doer taq-euq mir-aer, aqyawf aqcawq bi hawmuiq-ir laer, aqcawq bi narhaq muiq-ir laer, khoerghaq-anr ja doer nae aqyawf-anr bi hawmuiq-ir laer, aqyawf-anr bi noeqmuiq-ir laer, noeqnoeq-aer ja-eu tiqdeuq-aq nar jawr. Nar khoerlof-aer gar nawmaf aqduimaf heu lawr, khoerlof-aer gar tiqjeq taqnoeq, tiqjeq taqnoeq caw, aqnyaf naeq-aer maqtaf, aqyawf taef-aer noeq-awr nae, aqyawf taef-aer noeqshaq noeqshaq-aer, khoerngae jawr, arnyaf-anr janaeq ngaejawr, arnyaf-anr jadoer ngaejawr, arnyaf-anr jadoer ngaejawr, khoerngae nuima sar-eu taef-aq, aqcawq aqyawf-anr hawmuiq mae, aqcawq aqyawf-anr noeqmuiq mae laer, khoerngae nuima sar-eu taef-aq, khoermirnae aqyawf aryawf khoerlof pyeuf-eu taef mae. Khoergawr nae jir nar aqyawf jir par noeqshaq luf mae nar, par noeqshaq luf mae. Taqdawq aernar tuk laer aer nga nae aqyawf aryawf tov ghae taef mae khoer-a lawr. Aqjeq laer par aer-euq khawfni muiq-a aqyuif nyi-or. Ngar aer heukawv aermawf-eu tiq mq nar, tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu heu nar, jadoer-eu tsawrhaq jawrjawr-aer tov yabi jawr mae laer, jamuiq ghae jawr nga nae jawr-aq, nar jadoer-eu ghae tsawrhaq ghae jawr nga teu-a lawr. Aerkhawfni, aqcawq kharja doer-eu kharjawr ngae nan keuvni, de aqyuif nyi-eu de, par sharnoeq de, tsawrhaq kharja doer-eu kharjawr ngae nan keuvni, arnyaf poeq-ir siq laer noeq nar ghaq, arnyaf poeq-ir siq laer noeq nar ghaq, maqja doer nanrni taqbi pyeuf-aer aqyuif nyi-or. Yawdaef daef heu maqja doer nanrni pyeuf-ir nar, dui-euq ghae mae de. Haeq heulof ghae garkawv bi shar sawr mawf nya aqyuif nyi-a. Guiqlanq huiqma.